Halo teman-teman Hobi Car Toys. Wow, lihat teman-teman, ada kumpulan mobil-mobilan berlumpur. Wah, kita coba lihat teman-teman. Wow, sangat tebal sekali lumpurnya ya. Wah, ayo kita kumpulkan mobil-mobilan ini dan kita bersihkan supaya tahu ini mobil-mobilan apa ya. Wah, ada keranjang kosong di sini teman-teman. Ayo kita masukkan. Widih, sangat kotor-kotor sekali. Wow, lumpur berwarna coklat teman-teman. Wah, besar sekali yang ini. Widih, kendaraan apa ini? Wow. Wah, monster apa ini? Kita masukkan juga teman-teman. Wah, tank baja sepertinya. Widih, mobil apa ini? Wow, panjang sekali ini teman-teman. Satu lagi kita masukkan. Wah, sudah terkumpul semua. Ayo kita bersihkan. Kita bersihkan di sini teman-teman. Wow, ada kendaraan apa ini? Widih, ada truk roket teman-teman. Wow, sudah bersih. Kita ambil lagi. Wow, ada truk pemadam kebakaran. Wiu, wiu. Kita taruh sini. Kita ambil lagi teman-teman. Mobil apa ini? Wow, ternyata ada mobil ambulan. Wiu, wiu. Sudah bersih. Kita bersihkan lagi teman-teman. Widih, ada kendaraan forklift. Wow, keren sekali ya. Kita ambil lagi teman-teman. Panjang sekali yang ini. Wow, ternyata ada truk tangki. Wah, sudah bersih. Kendaraan apa yang ini? Wow, ada bulldozer teman-teman. Wah, kendaraan konstruksi. Kita bersihkan lagi teman-teman. Sudah bersih. Wow, ada mobil balap. Wah, sport car. Kita bersihkan lagi. Widih, ada bus telolet. Telolet basuri teman-teman. Kita taruh sini. Kendaraan apa yang ini? Wow, ternyata ada beko ekskavator teman-teman. Penggaruk pasir. Kendaraan apa yang ini teman-teman? Widih, ada tank baja. Wow, tank militer. Kita bersihkan lagi. Sudah bersih. Wow, ada kereta api. Dudut.
warna hitam teman-teman. Kendaraan apa yang ini? Wow, ternyata ada traktor. Wah, sudah bersih. Kita bersihkan lagi teman-teman. Wow, ada mobil truk sampah. Wah, pengangkut sampah teman-teman. Kendaraan apa yang ini? Widih, ternyata ada Slender. Wah, penghalus jalan teman-teman. Kita bersihkan lagi. Sudah bersih. Wow, ada kapal laut. Wih, besar sekali ya. Kita bersihkan lagi teman-teman. Wow, ada truk molen. Wah, kita taruh sini. Kendaraan apa ini? Wow, ternyata ada mobil polisi, teman-teman. Wiu, warna hitam. Wah, monster apa ini, teman-teman? Widih, ada Huluk. Wow, monster Huluk teman-teman. Kita bersihkan lagi. Sudah bersih. Wow, ada pesawat terbang. Terbang tinggi teman-teman. Kendaraan apa yang ini? Wow, ada bus tingkat. Wah, besar sekali ya. Kita bersihkan lagi teman-teman. Sudah bersih. Wow, ada truk monster. Wih, keren sekali teman-teman. Dan terakhir, kendaraan apa yang ini? Wow, ternyata ada wheel loader. Wah, sudah bersih semua mobil-mobilan kita. Nanti kita kumpulkan dan bersihkan mobil-mobilan yang lain lagi ya. Terima kasih sudah menonton. Dadah.